Kardom, jirpo lapen jirpi atum, ta pini labangso video along pen chihek pen puthot chethang pon lang labang ke, non kaphang-ok ahut, nangli kulat along kacheling naiji ahormu, labang ke nangtum sitame chinilo. Non kaphang-ok ahut kebi nangji labang ke nangtum jongsi fridge do pulote, me-ong jirpo atum, la cold drinks ahormu hedi, la binon. Neli sitame hedi, neli ke tangka avedet ma hedi fridge nangnam le do jirpo atum sitame. Patimis neli cold drinks van lang la. Lychee. La box he, ladak hedi 30 piece do jirpo atum. 30 piece pen 270, 30 rupees le. Sakya yo. Patu isi neli van lang. Sitame nang salo non 10 ta, 20 ta ba selling ya jirpo atum. Lasi neli along fridge avepin sitame selling pik. Lasi nanglitum along abang fridge do pulote lahai cold drinks ahormu nam non. Sprite bipinon, Coca-Cola bipinon. Lapen hedi non phang-ok ahut, la tame mano jirpo. Comfort. La Comfort sitame hedi selling piklo. Kaphang-ok ahut lahai ing-i angnim do-um hedi, lasi la choi pen chokraplo pulote angnim ya, lapen hala packet. Apa ya tadi labang ke pini la hapong ya lah. Kita paklangpo. Laga, la hedi a-packet ya lo ho. Packet isi along he, sika phli, aphrang he sika thom along non he, sika phli lo ta. Non aphang-ok ahut lahai ke hala. La bong nam atum ke, la packet ponpo. Lata binangpo, lata binangpo. Lahai ke non aphang-ok ahut selling lo jirpo atum. Lapen hedi lang nam non, carton isi along hedi, aphrang he porosera thomkep, porosera thomkep apot jelason lo, non ke porosera phlikep ne phlikep ne lerok lo bon lang ta isi carton hedi. Sitame dak 24 piece nam hedi. La lang lo le dun lo jirpo atum. Nang fridge do pulote lang pangsam bipinon. Lang pangsam bipinon, lahai cold drinks ahormu bipinon, nangli kulat jongsi fridge do pulote lahai bi abang kenangsot jirpo atum, non abang ekdom mostly kaselling nai, non kaselling nai ke lahai lo. Si pini video neli thik pen lasi nangtum pen puchet tham chot lo. Lapen satu video neli pini video neli.